Kore. Welcome back my YouTube channel, haino hai lamsogo ani channel o. Tini hinkhe ang da Semchoro thanai, tamni hinkhe kaisa samung tongmani bagwi aro thangwi phunukgano tamo samung tangkha ba, ang call khaimani, bono call khaimani call receive khaiya, tophano bong nokni borok call khaikha, bo aborok receive khaikha, nogo hwn sao tangkha bo music, mane recording khai tong bwla gan phone receive khailiya, hakhe tabuk thangwi nai. Bono boi malaigani thangkhe ani obo BMW ni bagwi nai kisa samung nangmani, hingkhe abono thangnai naitongdi ani vlog tini paisa. So guys, hingkhe nugwi mankha na ani BMW, hingkhe bini bagwino tabuk thanaio belai khe sitra sukha nai haduli mang, mane use khaijakya balok sukha haduli wngbai sukha nai. Hingkhe tini bini bagwi kisa servicing o talang thangna da Semni rok tangkha bo, hingkhe tabuk thangnai tangkha ba bono ang onek khimna muchung buikhe sao kisa phaldi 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 hinwi ang khe phalna muchungya do, omo se ani first ni mane second bike bwla bo. Agini hingkhe to Glamour, hingkhe tabuk omo ani bagwi. Hingkhe aro thangwi malaisinai, so thangna. So guys, hingkhe phai sokphaikha ang. Ting tong, sabo tong, oh, noro da tong. Ngo, ni bike le. Dana Joseph. To guys, hingkhe nugwi mankha na chwng Takarjala o phaijak, chini bike swnamnani bagwi, tamni hwnkhe ba nihiri yang kaisa, yang kaisa ang tyre kholobwi ribaikha. Hingkhe tyre kholobwi painai, hingkhe tabuk khe o ring no change khaisinai, omo kaisa, omo kaisa change khaisinai, gok kwtal no thepanai kha. Hingkhe omo khe bini dogan, darani dogan omo khe, mane da Semya boni ya, mane tei masa darani dogan ta, hingkhe bo bike mechanic dogan rwo khe ang tyre gok kotor, tyre kotor khe ang kholokha khe bo chikon kholobwi tongo, ang chikon kholokmaya hinwi sajak bwla, hingkhe bono kholok rwi tongkha ta, ang khe satung tungmani jala. Finally, swnam baikha, omo khe bai Priyani bwsaini bike, o singer ni, hingkhe omo khe da Semni, hingkhe bini khe ring kwtal kobo thepai rwkha, hingkhe ani hingkhe ayang dogano kho, hingkhe bono tunwi rwphaigrakha swkang ta, taga nainai. Hingkhe ani bike nahana swkang, ang nogo thana swkang, hingkhe borok bai kisa malai langnai, hingkhe borok oro gan recording khai tongo. Gan hingkhe bai Priyani onek khwnathok gan se omo. Hingkhe finally bike rok swnam bai kubaini mwnai bai teisa haino chomini bo phaijak bini phone recharge khaina hinwi. Hingkhe ba nogo tongnai salo ang kisa bo bai baksa teisa chomini bo phainai, phaijak bo. Satungo tungya. Omo se bwla rok thang bwla. Watwi rok wng kha. Sini ang mabo. Kure. Ke abo bo joton sana ta khe. Able, ay, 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 ay. Tam sa. Saya, i beng sana si. Tam or bar sila nara khene. Kaisa nara di. Ri meka na khala sa. Ni tu ke khna bla. Ni sala da ni. Noro boro maksa maksa sari. Are miya already se mangso phalya, miya age nang. Ang miya ban khairok nugui da. Bong mangso se tamo se. Oko bukur kwkhrang jat. Bahan hwnkhe kormo jat. Mangso rok bukur khuya chaba. Abo ta bono sok pere se twi phai bwla ha. Bukur khu hai. Tini bagwi aswkno vlog hwnkhe muya chai. Tini ni vlog aswk paikha.